Banki ya FDH mwezi wa Mei idalengeza kuti yayika padera ndalama zokwana 1.2 billion kwacha zimene chaka china chilichonse kwa zaka zinayi akhala kuthandiza masewero a mpira wa manja mdziko muno ndi ndalama zokwana 300 million ndi cholinga chokhazikitsa ligi ya dziko lonse. Matimu okwana 12 akhale akupikisana mu mpikisano umenewu. Ndiye bungwe la Netball Association of Malawi NAM lidakhazikitsa komiti yapaderadera imene muli anthu amene ali ndi kuthekera kuyendetsa ligi imeneyi mpaka na kumapeto. Lero lotimva zambiri za nkhaniyi mwatsatanetsatane, komanso tikhale tikumva kunena kuti kodi masewero a mpira wamanja akupita kuti tikuchokera ku era imene timapanga dominate muno mu Africa ngakhale pa dziko lonse. Ndikumana kuti ayi Malawi ili pa nambala 4 kapena nambala 5, lero lukhanga letubwerera mbuyo pang'ono. Kodi tikupita kuti payikidwa ndondomeko zotani kuti masewero a mpira wamanja abwererenso mchimake. Charity Muhango ndi mmodzi wa akuluakulu oyendetsa masewero a mpira wamanja mdziko muno ku komiti yayikulu ya Netball Association of Malawi. Ineyo ndi mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alolalole akanakane kumandi wa Times Group. Ntedza Times Sport takhalani pomwepo. Ndiye ndimulandire Charity Muhango. Charity, muli bwa tingomenya akatu ka COVID. Sichibwere ni COVID 2020 uja tumangomenya kagundi. Zikuyenda mai. Kuti muchita kupira osati zizira kutere. Zikuyenda. Hayi zikuyenda tu. Mavala bwino kwambiri mai nkulu. Tathokoza. Ndithu. Kaya kunyumba kubanja likuyenda ba. Ali kuyenda bwino. Likuyenda bwino. Ndithu. Chabwino. Kumasewero a mpira wamanja ine ndikhoza kukudziwani koma ena amene akunena program iyi ntedza sakukudziwani bwino. Tazilongosolani. Ine ndi Charity Muhango amene ndili Vice General Secretary wa Netball Association of Malawi. Ndakulandira ni program ya ntedza kuno ku TTV. Zikomo. Chabwino mai Muhango. Masewero a mpira wamanja adi awani tu. Kuniko bilioni. Kubwera ku FDH bilioni ndi ana ake. Kubweranso mukulu yabwera ili pompo. Tipita kumpoto akuti vitumbiko. Kodi kumachitika chani mwe? Ifeyo monga Netball Association of Malawi titalowa mu office chaka chatha mu June ngati mukumbukira. One of our objectives inali yokuti tipange brand Netball. Ikhale sport yonena kuti ipange attract ma sponsors. Monga mukudziwa anatithawa kwa nthawi yaitali ma sponsors. Tinalibe ma sponsors okwanira. Nde ifeyo tinazipanga position kuti tipange regain confidence ya ma sponsors. Ndizimene mukuona zokuchitikazi. Kwene chimene munachita nchiyani? Matani ku komiti kwanu? Choyambirira chimene ifeyo monga Netball Association of Malawi tinazoza kuti one accountability and transparency. Tikamapanga manage ndalama za boma kapena za ma sponsors ndiyofunikira. Ndi chimene chimabweretsa confidence. So imene iyi inali njira imodzi imene ifeyo ngati Netball Association tinayika. Monga mukumbukira tili ndi ma auditors for the first time in the history of netball. Tinapanga appoint ma auditors amene pakadali pano akutipanga audit. So zinthu ngati zimene zizi zimabweretsa confidence from government as well as ma sponsors. Number two, ifeyo ngati anamu mukati muone ma events athu tikupanga zinthu mosiyana. Titazipanga position in a way kuti anthu azidziwa kuti anthu akudziwa chimene akuchita. Tikakhala kuti tindi event ineli yonse kandi Salima Sugar monga mukumbukira. Tazipanga position and the brand Netball kuti anthu aziwe kuti kuli serious yabwera ku Netball. Seriousness yabwera ku Netball. Sitisakupanga so zinthu ngati kale. Ndithu tikona tikuona kuti ma sponsors akutikhulupirira enda kubweradi. Timalemba ma proposal ambirimbiri. Kwina zimatheka, kwina sizimatheka. Komano as we go tukuona kuti chitsogolo chilipo ndithu. Chabwino. Pakatipa masewero wa anthu anawo dandaula
kuti abwerera mbuyo alowa pansi. Taona mukukangalika kuyesetsa kuyika maligi osiyanasiyana mwinaso mapulogalamu ena kuti muyang'ane luso loti ndilachichepere lichite mophunzitsidwa. Tatifotokozerani zambiri. Zona netball ndi sport imene imatika pamapu ngati dziko. Mukukumbukira inuyo kuti at some point tinali number 5 mu Africa, number 5 dziko lonse ndi number 1 mu Africa. Komano pakati apa zinthu zinaoneka kuti tayamba kutsika performance yathu. Inuyo mukuziwa kuti ma players amene akhala kusewera panopo amene ali mu national team kamene tinene kuti amene akhala kusewera mu national team akhalitsa ena akhala 10 years 15 years akusewera mu national team. Kusonyeza kuti transitioning system yathu sinali bwinoyi. So initiative ngati amene wawo makapita midzi mabomamu kayang'ana ma player anyuwani ndi amene tikufuna kuti apange bridge gap yonena kuti tikhale ndi ma structures onena kuti kuyambira under 17 under 21 under 23 kumapita ku senior team tikhale kuti ma structures amene woti ayika m'malo mwake kunena kuti ma player kuzikhala competition ku national team kuja anthu asamangodziwa kuti ku national team kukhala wakuti koma zikhala kuti kuli competition ndithu national team tikamayisankha muja even coach zikhala kuti mutu kumpweteka kuti ndisankhe ndani kuona ndi competition imene ilili. So ma systems ngati amene wa scouting ndokuti ndi amene azitithandizira kunena kuti transitioning process yathu ku netball iziyenda bwino. Chabwino mwinano kuti fotokozera kuti ntchito yoyang'ana luso latsopano asungwana atali azaka zachichepere ngati mwina ma 14 15 kufika cha ma 18 19 umo munganene kuti yayenda bwanji komanso mwina munapeza ochuluka motani andizikuchitika ndi chani padakali pano kuti musungebe luso limeneli. Ntchito yoyang'ana ma player achitsozera atali inayenda bwino kwambiri. Tinayenda boma lina lilonse muno Malawi kuyang'ana ma player amene wawa. Ma qualification amene tinkafuna one akhale munthu wantali monga mukudziwa sport yathuyi akakhala munthu wantali amakhala advantage kutsogolo ndi kumbuyo komwe kuti umatha kumaka ma shooters ma opponent komanso kusogolo ndizophweka kuti ugoletse ukakhala kuti munthu wantali. So chifukwa cha chimenecho tinapanga target kuti bwanji tipange nafeso tipeze ma player atali. Iyi ndi strategy yonena kuti anzathu amene ali patsogolo mu netball mu dziko lonse la Malawi dziko lonse lapansi ngati Australia ma New Zealand amatenga ma player atali. Ndefeso tunazoona kuti tisapuse tipezeso nafe ma player atali onena kuti zikhale zosavuta akamasewera muja. So tinayenda maboma lonse dziko lonse lino la Malawi ndipo tapeza ma player okwana 200 amene ali kuyambira 170 cm kumapita mmwamba atali. And this was overwhelming to us. Sitimayembekezera kuti tingapeze ana ambiri choncho. Ndiyeno titapeza ana amene aja tinagawa kuyambira 172 mapita mmwamba tinayitana ku kampu. Enawa tiyayitanaso mu kampu nthawi ina komano panopo tapanga concentrate amene ambira 172 cm kumapita mmwamba anapita ku Lilongwe kapanga kampu. Monga mukudziwa ana ambiri amene wawa ndokuti ali m'masukulu. Ndiye timapanga target nthawi ya holiday yonena kuti ana wali pa holiday ndi pamene tinapelokesa mu kampu ndi kumene kujako makocha athu atisankhira ma player 60 ma player 60 po ena alowa mu club. Actually ena alowa kale ama club akanganirana kwasankha ma player amene achawa ena alowa mu club umu fojo kuti ndi ligi ya FDH imene kuyamba Premier League tikufuna kuti club ina yonse yayikulu ikhale ndi reserve side. So reserve side yawo azitola pati pamambene paja they like that even kuma club uku ma player ena akamakula akakhala kuti mphamvu zikutha ang'onowa azikwera akakwera kupita kuma Premier League ife ngati ku national team timatola so ma player ake ngati omwewo. Chabwino ligi ya national imene ikuthandizidwa ndi ndalama zokwana 300 million pa chaka kwa zaka zinayi ndi bank ya FDH ndi ligi imene ndi yoyamba chaka chino. Kayendetsedwe ka ligi imeneyi ndi matimu amene adzisewera mmenemo ndondomeko yake ndi yotani?
choyamba ndifuna ndithokoza FDH Bank chifukwa chobwera ndi ndalama zokwana 300 million pachaka for 4 years ndekuti akutipasa 1.2 billion sizinthu zapafupi. This is history in the making. Kuno ku Malawi sitinayambe potakhala ndi league ngati imene iyi yonena kuti azisewera matimu akuluakulu. So ndifuna ndithokoze FDH Bank chifukwa chobwera ndi sponsorship imene iyi. Ndondomeko yake ili motere. Matimu 12 akuluakulu m'Malawi muno ndi amene azilowa league imeneyi. Ndekuti azimenyana home and away. Ena ngatali wa ku Blantyre kuno asewera ku Blantyre kuno kena kuapitaso ku Lilongwe akamenye akampitaso ku North akamenye ndi matimu akumeneko. Kumapeto kwa zonse bottom 3 amene amaoneka kuti mu league musamachita bwinoyi azatuluka. Zizapita ku mapoints ino zimene. Watenga mapoints ochuluka ndani? Watenga mapoints ochuluka ndani. Tizaziwa number 1 ndi ndani, number 2 ndi ndani mpaka number 12. Number 10, 11 ndi 12. Tizanoti muone kuti mphamvu zanu zikushedwa ndi league ndizikuchepa malingana ndi mphamvu ya league. National League simu. Ndiye inuyo tatulukani kaye. Alowe anzano amma region champions. Amene amaseweraso ma league mzigawo mo Madolo akumeneko alowe kena kono tisayambiraso season ina. In so doing kukhala competition osati yamasewera. Inuyo mukudziwa pa youth center apo pakakhala pali mpira wa Tigresses Diamonds pamadzaza umakhala excitement imakhala pa level ina yake. Chimodzimodzi ku Lilongwe kakhala kuti kuli Blue Eagles Sivonets imakhala kuti the excitement is there. So apapa ndoti madolo okhawa azimenyana against each other. Ndizonena kuti it's going to bring excitement to our fans. Komanso visibility ya netball ikula. Anthu azikambirana na netball. Ma player athu profile yawo ikwera. Anthu azikambirana wakuti center wakuti. Tili pomwepo matimu ena thandizo ndilovutikirapo. Tambakale kumva malipoti oti uku osewera kuti achoka pita kwina chifukwa chotsata kumene kuli nsuzi. Mwinano simukuona kuti matimu ena akhala pa disadvantage, akhala ndi chipinjo chokuti sakhala ndi mphamvu zokwanira kupikisana ndi anzawo amene ali ndi kathuta mbala. Ndondomeko ya FDH Premier League ndionena kuti timu iliyonse imene ikulowa tiyapasa subvention. Pakhala koyambira. Subvention iyi ndiyo athandizira kuti akamapita kukasewera ku away asamachite kuvutika kuti upempha ndalama kaya kutani akhale kuti imene ndiyo yambira yonena kuti matimu yathandizire. Komabe tikupempha makampani ena amene angathe kubwera kuti iyi ndo opportunity yonena kuti you going to sell your brand to the whole nation. Dziko lonse likudziwani chifukwa choti iyi ndi National League. So bwerani tindi matimu ambiri amene ali abwino komano alibe ma sponsors. Mukabwera ndekuti dzina lanu licha alipitisa patsogolo. Ndekuti tikama netball visibility kamapita mmwamba ndekuti inunso company yanu ikhala kuti tikuyikwezera limodzi. Chabwino timamva za Linda Magombo modzi wa anthu amene ali mu komiti yoyendetsana mpikisano umenewo. Munamusankha poyang'anira chani komanso mwina mungatifotokoza zambiri zokhudza komiti imene ikhale kuyendetsa pa ground? Zona tili ndi komiti imene yasankhidwa ndi Netball Association of Malawi kuti iyendese league imene iyi. Chifukwa chimene tinasankha kuti league iyendesedwe ndi komiti tikufuna kuti league ipangidwe manage mwa professional in a professional way yonena kuti ibweresenso confidence kwa sponsor osati sponsor wathu eka FDH koma to other sponsors as well. Ndiye no pa chifukwa chimenechi tinasankha ma members onena kuti they should be able to handle the sponsorship. They should be able to go and conversate or negotiate or engage with the sponsor on their own. Osati kumadikira kuti namwe wathandizire. Ndeti mayangana profile yama members achoncho. Committee mtsogoleri wake ndi Linda Magombo. Mukumudziwa inuyo Linda Magombo. Ndi munthu onena kuti wasewera netball kwa nthawi yaitali ngati go ataka. Komanso paekha ali ndi maphunziro omukwenereza. At the moment she's also serving mu
committee ya Central Region Committee. So ndi munthu onena kuti ali ndi experience, she comes with experience in netball administration, but also ali ndi maphunziro okwanira ndithu. So we have confidence in her ndi leadership yonse ya committee imeneyi kunena kuti ayendesa bwino zinthu. Kodi Mai Muhango, chidwi chanu pa masewero ampira wamanja chidayambira kuti chidayamba motani? Ineyo as a young girl ndimamenya mpira. Position yanga imakhala center. Ndakulira center court. Family vachava. Ndakulira ku Shiromoni. Ku Blantyre yakonkono. Ndetinayi ndi timu yathu imene timamenya. Ndiye chifukwa chokuti ndimamenya mpira umakhala kuti automatically munthu. Uli magazi ako ali. Magazi ako amakhala zimene. Mamenya timu yache. Shiromoni sisters. Ndithu. Sono kuti mukhali ndi chidwi chobwera kumeneko koyendetsa mpira wamanja apo. Chidwi chinabwera bwanji? Basi chifukwa chokuti ndimautsatira mpirawo eti chifukwa chokuti because of the background yonena kuti ndausewerako. Ndiye basi nthawi ina anandipanga approach ya Southern Region Netball Committee kuti ndikhale secretary wawo. Then ndaseva ngati GS wa Southern Region Committee between 2015 and 2017 or thereabout. Yes, so ndaseva ngati general secretary. Kena kono apa patapezeka mwayi onena kuti kunamu kuti tasoka sefa nawo ndo amene tapezeka kuti tili pano. Sukulu budayimba kuti? Ineyo primary monga ndanenera ndakulira mu Shiromoni. Primary nali pa Shiromoni Catholic. Kansungana kamu ghetto. Kansikana kamu ghetto. Kunena kuti simonga ndipusitse. Ndaphunzira ku Shiromoni Catholic. From there ndapita ku St Mary's. I was selected. Kuzomba. Kupita kuzomba ku St Mary's. Kuchoka ku St Mary's napita ku Changu. Ku Changu napanga Bachelor of Social Science. I majored in economics. Kenako tinayamba kugwira ntchito. Titagwira ntchito nono kuti maphunziro afunika kuonjezera. Nabwerera ku Changu. Nakapanga masters in economics. So pakadali panopo I have a master's degree in economics from University of Malawi. Mumayigawa bwanji nthawi yoyendetsa banja lanu ntchito ku office komanso kumayendetsa masewero ampira wamanja mdzikomo? It's very tough to be honest. Kukhala kuti munthu mmodzi kuti upange ichi by the way ndiwapanga so business plus ana ndizinzovuta. Komano chimene chimafunikira kwambiri ndikupanga practice. Pa wiki paja kupanga plan bwinobwino kuti pa wiki inoyo ndikupanga chakuti ndikupanga chakuti. Matask aja kuagawa bwinobwino komanso kupanga practice which one is urgent and which one is not. Player amene mumakhala naye kumtima kwa maana kuti uyu chauta adapereka luso inde koma mwa uyu amandifika hapo kumasewero ampira wamanja ndani Malawi. Kaya wopuma kaya kuti akusewerabe. Player amene ndinganene kuti amandisangalatsa in the way she plays the Joyce Mvula. Tuzeni zambiri za Joyce Mvula. Joyce Mvula I think ngati mwamutsatira ndonena kuti wachoka ku under 21 rising through the ranks mpaka panopo akumenya professional. Ni munthu onena kuti akamasewera amayika mtima. Amachita kudziwa amachita kuoneka kuti munthu uyuyu akufuna kupanga achieve results. So that kwa ineyo imandisangalatsa kwambiri. Zagaro Sayenda Malemu mzimu wa usemu mtendere sitingakambeza masewero ampira wamanja ku Malawi kunonso chula dzina la Griffin Sayenda. Mungamulongosole Malemu Sayenda kukhala munthu otani ku masewero ampira wamanja? Malemu Sayenda ndi munthu onena kuti wapanga contribute kwambiri mu mpira wamanja. Monga iniyo mukudziwa timu yathu ya Malawi Queens waipanga build ndi Zagaro. Ma players ambiri amene asewera under his mentorship amayikira umboni kuti anali munthu wa he was talented despite kukhala kuti ndi munthu wa muna koma mu field ya sport ya chizimayi koma anali kuti anayimvetsetsa game ija ende amadziwa chochita. So ndi munthu onena kuti ife even ngati Netball Association of Malawi we shall always honor him as a legend who has contributed so much to the sport. Ndakhala pafupi kwambiri ndi asungwana anu akumakamaka mukamasewera kuyendetsa masewerowa ndinapangapo noti chinthu chimodzi. Anyamata kapena abambo amene akhala pafupi ndi asungwana ngati timu kaya kukocha kaya mwina kumakhala nawo pafupi mu technical panel
amadzapeza kuti mukupita kwa nthawi toni malankhulidwe lilime limadzamba kusintha kagwetsedwe kathupi kayendedwe mwina ndizochitika kumuona ngati kuti mtsikana kuti zimakhala bwanji ine zimene zinde sinazipange notice ine ndaziona atu zimenezi ine sinazipange notice chabwino timalize programu imeneyi ndi kupereka chithunzithunzi iwe kuganiza kuti mmene komiti yanu yanamu yayambira zinthu zake padakali pano kuchokera kumene mmalowa mongogwirizira chifukwa mukufunika fresh mandate andi tikumva kuti masankho achitika August ngati kuli koteka kupita kutsogolo patakhala kuti mwapatsidwanso mpata kuti yaitalowa tikupatsani fresh mandate ukuganiza kuti masewera mpira wa manja the next 4 years mukhoza kuwasiya pati pofika mwina 2029 2030 tikozoma zakamba zoutani? Okay, koyambirira tinene kuti monga mukudziwa we are hosting African Netball Cup. Ifeyo ngati Netball Association of Malawi tikukhulupirira kuti with the coming in of FDH to sponsor this Premier League itipanga position timu yathu ya national team kuti national cup imene tikupanga sponsor Africa Cup we tizamalise bwino paja ndi liti imene ili December chaka chino. Yes, and it is our hope kuti tizachitenge chikho chizasale kunoko ku Malawi and tikukhulupirira kuti ndizotheka ndithu. We are observing my opponents athu South Africa, Uganda, Uganda kuti akuchita chani zimene zikuchitika kumene koko tikumaziona tikumaona kuti ifeso tipange capitalize on that. So we are hoping kuti for a start Africa Cup isala ku Malawi kuno. Number 2, next year kuli Commonwealth Games. We are also hoping kuti tipeza ma player abwino through this Premier League and also the scouting project imene napanga ija kuti tipeza ma player abwino onena kuti Commonwealth Malawi kawawase. Komanso 2027 tili ndi World Cup. Inde we are leaving no stone unturned. Tikufuna kuti ku World Cup ma queens amene munkazi wakalekale aja muzaona akaonekere ku World Cup. Wayakamoto ruchali. Ndithu. All right. Omvera komanso amene mukutsatira bwino program imene ya Ntedza Time Sport kuchokera kuno kuti TV mundilole kuti apa pakhale pamtsiziro pakucheza kwanga ndi Charity Muhango amene ndi Vice General Secretary ku Netball Association of Malawi. Tamva zambiri ngati mwayikonda program iyi mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene ndidzabwerenso ndi mulendo wina program ina yotsatira ya Ntedza Times Sport. Bwanji ndinene kuti pitirizani kuonera ma program otsatira. Bye bye.